sini borok toro sini tonga nang abo kun ko gala ingke nang patani abo South African kok pun sadi American pun sadi nang Moscow ya baga sekai Tokyo pun thani nang o script bai seke gero mana seke nang aro kok borok kok thai kok borok nang sei aro bijap kari tong mana abo jotoni kota ni bui hasake o sini romano seke to at least poriman nai ya to kabang borok kuk poriman khai abon bagi nangom no hamjagi siyo ta abla soi tabo ang no nang roman script no siyo ni samani bisingo ang kisa sanamo chungmang roman script bai seitani khaitani sika dorop tamotong abo nang phunung mari kisa phunung ke chawana tai nang je bangla seya a bangla ni thani kebeng mung tamotong ya khaba sika dorop tamotong kaise kaini aba hai nang phunung mari rekha ke chawana nadi tau sajara Bangla script by sina thangtani abo government level phunung thong organization level phunung thong taba angka li laga im tong tonga di ata sine ne raida se chongjaya ko takso tonga da atang nong ke sauna angka tabo rom de government ni phunung kong yang samani ya taba ang sunyai engi saman je nang tabo romano suyu angka o bangla sithani ni kebang mong eba saw sikadorop hake roman kebeng mong sikadorop aro tamotong abse kase kanya sing nung mari nino kolok ma kong ma puilo to sana tangkai sakadrop tamo kebeng mong tamo bob sagra na se kop sakadrop kai tumung sakai ang bilan saga joto ni kom script bengo number of script tabung nung wat kase se khlai phunuk di o jaga kebeng mong tong o jaga hai tong abor ngi to special kok to tonal language mo khorang kisa pa ke meaning change ta Inga jaga khaina ma roman horo sina thangdan kaisa raida sanam jaka haitun no ei step away is level by khaimani kaisa raida bai nungo pheba bangla script bai sika kaya jaga sang dal bure dal basanam ga haifano kisa kokthai tong ja kokthang sung takbo o tonal khorang hiring lem na tuimeng rosoi bai haitun hino untuste bai ke bai gar ba untuste bai lotun pong bagar baro singe buyingo no sin to story haitun lotun khayo then the so khayo kai umti khai onoskar o khayo nge phya ka bai ka khana thomrai khai myang thang harak ta nge bai no kaisa raida bai se jagaromon bai khai thong banglai khai myang thong ar kisa kebang thong ta ning dictionary sinya ni thangtani je kok thai thumka dictionary hanmani kograbam ta bale khawi kolpaya jat kok thai nang saka inke a le khawi kolpaya jat kok thai no thumna thangtani nang kebani chuba suda man nya khaba nang sang chung da thum boron da thum nang an ke se khnan di nedi chuba sun kok sa kai o sam kai khoksa bo sam tang ho ke bo subana ni manaya tomale hima tong te cha te solao kaise notebook te যেখানে যে বড় কক সাকা হাজার কক থেকে গারো সিনা নাকা গান চবনা সাবঙ্গে কেব করে সেংসে চুমা খায় সেবার চবনাই দङ আনি নখুনি মাহি হিজানে রাং বসা হিনে রাং সিউ ইংকেবো আনো খাইনা থাংতেনে বড় কোন দিন মানে কেবেঙ্গে আবো কাইসা চবং দংতা বড় খাইনা দङ তেব দङ দংনাই বিসিং তানি যে অর্গানাইজেশন তৈ দङ বা অর্গানাইজেশন কবতে হুকুম মিশন হনাই abo khaisini taksajara sini kokborok bijap kai thani borok ni subasu kokborok te hukum mission ya amno monokari te kumuni karika edc te state company travel language salbaro karika nge borong subabu nang sai nge bo sagala aro suang tong nini kokroba mo kokborok kokthai no tui ang ni kisa saimana masungmani benang thasingo saka kokborok dialect ni bisingo ba hayo tong ni phunong mari rekha tabogrom di bro tongo jomatia mora sing koloi rupini aba haikhlai deborma aba haikhlai gabang ma tong ni okok bor kok thai thum tani jottoni kogrok de tong orwa ni kogrba ma ani kogrba mo jotale kari sukko ang je man joto thepaga haita me joto thum pai nang ge to as kalai mane yaba tha jara nang nai ang abo thumui to besar basar thangai workshop khai seminar khai thum tong abo kisa tuk nai nen dictionary sitane nang kai bas language ro arwa ni dictionary dal tham puila kali ma khai to puila kok sai english
halo abon ulo kok borok abon ulo bangla uthe baga hingke te kaisa khama kok borok puila khaiga kok borok logi english tonka bangla uthe baga am theke dal ni kok borok bamung kata kok borok kok thaino tui chair nani bagai abo hai phatar harogo ma thangmani toda tongnang phatar harogo kok borok kok thairok nuda nukha boini do pharokta kok borok kok thai to tripura house mi salai tongo hingke chini o tripura haste nei phatharobo chini o kok borok ni saimanai abo hai kebo toda tongkha nang abo sana bagi made ma thangka abo sana thangke to ang tawsora sina tripura hano yakari tumun kunja asuk berai ko hinga India hindi phatar hindi abo an solani puisa be thangmani kisase tomon hanma kok borok samung tangna thangtani kok borok godal jagmon bangi takha ang thangmon china aisi hingke yaram bisingo khorja jangna hingke to sing Pan Asiatic Linguistic Symposium 1996 Bangkok aro sokka international symposium abo bangla 2000 na kai Vietnam sin article sokka abo sok me borok Vietnam hingke ke last 2003 o Delhi University o Linguistics Department ni kok borok no kaisa aro 8 university ni last year o jefro kaisa unknown language sinijaya sara bharatabashor language na aro bisor kok borok nara dawai borok samung tanga aro bisin dana prai jamati bisin khongni thanga aro kisa kok salai kata bele hambai nang kok borok no tui ase khasi khabrum ngi tongmani norok si samung nangjak phano baksa borok khai a kok borok kok thai tamo kok borok tamo abo mungsa samung nangjagya kok thanya tui bokrong mi himjagya ta gange tabuk te dalsa nokha kok borok kok thai nor ase kosto khlai khawchi khabrum khlai thumlai tongmani yagolobo hingke chini borok rokni bisingono kok borok sanai rong bisingono baksa khai kok borok samung nangjagya sana naya hingke buni kok thai sapolai kok saiman kha hingke bo belai smart ne khakawa hingke kereng ne khakawa lekha kereng ne khakawa kusuk berem ni borok ne khakawa am hai mamangsi kok borok kok thai tabuk kaham ke serai kai sana musungjangnai kesekrei hingkai ne norok nangje asuk thumui tongmani abo nini tamhnai abo nang mola jaman khane khalaka tabuk sajara nang o hasako samung tangai jatton mola jaman ma hinge kok borok si tamali hinba ang tep serai kai sakai chini Agartala book fair bijap malai abo to kok borok ni phallani malai jaga ko ajago sikla chair no chini kok borok no yap khep khi pait langma nukmani asa kasrangai nukmani abo to tamai suna tongla belaki hambe atana no inke nang asa kabang mani ni bijap simarang bisingo ang kaisa khursabana sonet ni kaisa ni kok tangrok no khado inke ang ampi sonet ni do pharok ni bising kebon thane nugya ko a sonet tama ang busu bujiya kisa saikana kok lop se dalsa kok lop sonet ni kok ni abo serai kai sakai jotai 14 line 14 line tongo inge 14 line pod puila 8 line no octave no last 6 line no sestet hino haita inge abo 14 line 14 ko jotto line no 14 ta khai alphabet to abota abo 1988 to puila ni bijab angkor mane abo no sonet kok tongo tabuk su jara nang kangsu bijab kari khana nang sak ani sak semen kan to jisang ka jotai jisa inge kai kom thingma kai chini rong kata nang to office rok bai paile ya nang bufra kok borong ti wansu nan office kok borok ge damjak achina nan begeng sabung kok borok tongman nang bai kok kabang ma salai ni phano jara rok si changna nasingli ata beskang sal logo te bisa nin thane kasajak kok tongkho kai aboni bagina a kok no ekrekna ni bagai angte sa nono ringnai nang kosto ta nang jade afro nang jefur pana ring khang kana kisa phaja di chini studio kok borok begeng ton tongo aw inke khapang ni lokorok sing to narok bai orwo jara degi tonglanya ni himpana singno jara to bathagri ap to narok saimano inke beskang sal logo singte jara man khai tumung naro o kok borok kok thaina te hamja go hanga hanga sing kok borok kok thaina te teibo chini sikrang rok no to boi sing kok salainai te narok bo nai tongdi tapok di nar jotona kaham karang tongbaji pia kok borok no te narok emang nukdi kok borok bai kok sadi kok borok bai na wan sukdi tapok di narok no jotona na hambai kaham karang tongjabai di na te atana na bahanya hambai chini studio thaima bagai